Pemko Banjarmasin di tahun 2020 ini akan menambah beberapa fasilitas di lapangan sepak bola sesuai standar Stadion Mini Nasional. Wali Kota Banjarmasin pun mengunjungi dua dari tiga lapangan sepak bola mini yang ada di Kota Seribu Sungai ini. Pemko Banjarmasin di tahun 2020 ini akan menambah beberapa fasilitas di lapangan sepak bola sesuai standar Stadion Mini Nasional. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina pun mengunjungi dua dari tiga lapangan sepak bola mini nang ada di Kota Seribu Sungai ini, jelang kamarian Senin 6 Januari 2020. Kedua lapangan sepak bola mini nang dikunjungi bersama Kepala Dinas Pemuda wan Olahraga Banjarmasin itu ada di Kecamatan Banjarmasin Utara wan Kecamatan Banjarmasin Timur. Nukar anu, nukar anu sorangan kami. Harus undur sekali pakai apa? Kipernya mana? Kipernya? Lain, Pak. Pak, sepatunya lain, Pak. Lain, lain. Salah, salah kostum. Salah kostum. Salah kostum siapa, Pak? Ada aja jiwa bola lagi. Timur mana sebenarnya? Oh, ini. Oh, masih lah. Ini. Oh, masih lah. Ya, minta. Ini, ini. Diperbaiki coba lah. Diperbaiki lagi pada rumah. Ini lagi, Pak. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV menyatakan, sengaja meninjau persiapan lapangan bola nang ada di tiga kecamatan di Banjarmasin. Ibnu Sina bersyukur lantaran lapangan bola di HKSN Kecamatan Banjarmasin Utara sudah bisa dimanfaatkan wan diharapkan pada tahun ini akan ditambah peningkatan sesuai standar nasional. Selain itu dilakukan pembenahan rumput wan tribun. Sedangkan Stadion Mini yang terletak di Komplek Rahayu, Kecamatan Banjarmasin Timur, luas lapangannya lebih dari sahektar. Sehingga pemanfaatannya kada hanya untuk lapangan bola, tetapi bisa dijadikan sport center wan akan ditambah beberapa sarana lainnya. Untuk stadion di Kecamatan Banjarmasin Selatan, menurut politisi PKS ini, nantinya akan ditambahkan fasilitas berupa lapangan mini soccer wan lapangan voli, jua basket, serta panjat tebing. Di Banjarmasin Timur, kita berada di kawasan Komplek Rahayu ya, Rahayu dan sekitarnya, kecamatan, Kelurahan Sungai Lulut. Arealnya lebih luas karena lebih dari 1 hektar dan bisa dimanfaatkan bukan hanya untuk lapangan bola, tetapi juga untuk Sport Center City. Sport center lah, katakanlah begitu ya. Ada tambahan beberapa sarana olahraga yang bisa dibangun di sini. Futsal. Kemudian futsal dan basket. Ya. Nah, kemudian di Banjarmasin Selatan, insya Allah tahun ini Selesai. akan kita bangun juga untuk, walaupun lebih kecil ya, karena untuk ya semacam mini soccer saja. Kemudian akan dibangun Lapangan voli dan basket lapangan juga. Voli dan basket juga di samping lapangan bola yang ada. Panjat tebing, Pak, depan. Oh ya, ada Ya. apa, sarana panjat tebing. Ibnu Sina berharap seberataan stadion mini lakas tuntung supaya target satu kecamatan sabuah lapangan bola wan sarana olahraga lainnya bisa diwujudkan di tahun 2020 ini. Oke, semuanya gini.